Ampun moneh nyak jije. Atau tutup Arman udi. Apa pedang jama Arman sekalian ya? Ayo man. Ya kau tunggu dijaga ya. Terkambek tekan ngomah lho man. Ya kan lamban muka dua kedi. Berarti man kau yang jelas no lek bengi iki aku emang asli golek duit. Karena lho man, kan bojoku apa jenenge kuwi? Nah muat duit kalau dijaga. Kan bojoku percaya. Hah, ngapain ku cuma kajung? Iki wis bengi soalnya man wis jam 12. Ya aduh, benunya ayo nyangre. Benunya tanggung jawab ayo. Niku men tanggung jawab kok ke Melayu. Muat, muatnya mak Melayu, mak niku menawi di sana benunya tanggung jawab. Aku tidak neng ngamuk lho. Muat eta eta eta. Wes. Ya ayo. Ayo lho man. Ayo lho man. Wah, kami ini nak ayo, nyak tanggung jawab. Tanggung jawab, tanggung jawab. Ayo nyak tanggung jawab. Ayo getuk lagi. Iya belum. Digetuk lagi. Dik. Kok? Ja Ipa? Yo golek duit, Dik. Masa sampai jam 9? Kan aku udah kelom kemulang loh. Kesonya nunggu jajan no. Ya Ipa? Dolan golek duit. Di pa duit nih? Orang golek, Dik. Lah apa jam apa aja no? Arman. Ya Arman. Aduh pandai bias mangedok, api-api mangedok. Ampun moneh nyak jije. Atau tutup Arman udi. Ya Allah. Cakak galak aja ngomong. Ngomongin lu man. Boleh niku cak luar moneh. Ya bojoku ngamuk. Nyaga mulang. Aku kudu piye lho man, beras enteng enggak, aku enggak nggo duit. Niku mau dong main-main janganku. Hah? Nah, terus aku turun nang ndi lho man? Dewe ki boleh ora nggo duit. Ya Allah. Emang kontenku mau enggak oleh duit man? Ya maman seduit lah. Aduh, nyamu lang ya. Maksudku sekah niku gak bedom-bedom di paniku. Nyaga mulang. Orang tututnya nyak ketebang bedom maka kajung kumone sih maka. Aduh, man. Aduh lah, min ikut kanan. Aku kudu piye, man?